Nangaroling ah. Ba, ang galing na yan. Sino yun? Buksan natin. Daw, teka. Kanta pa, hindi narinig eh. Nakalak pala to. Teka lang. Wow! Baby Chloe pala yan. Oh. Galing naman. Galing naman kumanta niyan. Ay! Iyon! Galing naman, oh, Baby Chloe, oh. Ay! Teka, nakalaki, nilak ni Lolo, eh. Nakalaki yung gig. Yan ang sa loob.